hayır, hayır, hayır. Hadi bakalım. Yapma. Donmuş tereyağı kadar soğuksun Bayan Leo. Bu akşam sahneye çıkacaksınız ama henüz bir duygu sergilediğinizi göremedik. Ama öğrettiğiniz koreografinin aynını yapıyorum. Ama sadece koreografiyi doğru yapmak yeterli değil ki. Mesela öfke hissettirmelisin veya sevgi veya acı. Senden bize bir duygu geçmeli. Onda bu eksik. Bu akşam net olarak göreceğiz. Neyse. Ben lobideki merdivenleri temizleyeceğim. Sen de burayı bitir. Tamam. Bırak onu. Geri ver bana. Çok beceriksizim. İlk seferinde yeterince sert fırlatamadım. Yine aynı hatayı yapma istersen. Neden gidiyorsun? Küçük düşmekten mi korkuyorsun? Bugün gördük ki daha çok çalışman gerek. Hazır olmana daha çok zaman var. Gerçek bir dansçı nasıl olurmuş göstereceğim sana. Bundan emin misin? Sus! Bu akşam bu koltuklar dolu olacak. Ve bütün Paris beni izleyecek. Bana hayran olacaklar. Acaba? Daha önce de söylemiştim. Sen bir hiçsin. Her zaman da hiç olarak kalacaksın. Bunu öğrenmenin bir tek yolu var. Şımarık. Burada ve şimdi. Time for me to take it. I'm the boss right now, not gonna fake it. Now when you go down, 'cause this is my game, and you're better come to play. I used to hold my breath back, now I'm letting go. I make my Aman own tanrım. choice, which I Savaş! leave the lights on. No, you can't make me behave. So you say I'm complicated, that I'm your state of my mind. But you've had me underrated, What's wrong with being, what's wrong with being, what's wrong with being confident? What's wrong with being, what's wrong with being confident? Başarabilirsin. Çok etkileyici matmazeller ama ikinize de çok önemli bir soru sormak isterim. Neden dans ediyorsunuz? Dans ediyorum çünkü... Dans ediyorum çünkü... Annem beni zorluyor. Dans hep hayatımın bir parçasıydı. Ben bebekken annemle hayatımdaydı. Burada da Odette sayesinde hayatımda. Ben dansla yaşıyorum. Kendimi öyle ifade ediyorum. O dans etmeli. Ne kadar içten bir davranış Camille. Son derece cesursun. Eğer istersen operada bir geleceğin var. Felicity, bu akşam Fındık Kıran'da sen dans edeceksin. İyi şanslar Felicity. Aferin sana güzel kızım. Bravo, bravo. Ne kadar başarılı değil mi?
Odette! Hadi Paris'i ateşe verelim.